Bishop Fred Wantante orikwebemberera Makerere Full Gospel Church obaire ari omugyenyi mukuru ashabire abashweraine okugumisiriza n'omu bushwere. This year we're celebrating 36 years in marriage. Ogu mwaka nu obushwere twabuhitsyamu emyaka 36. Hallelujah. Hallelujah. And we thank the Lord. Nitusiima Ruhanga. Bishop Peter Enyau orikwebembera ekibiina ky'abarokore ekya Evangelical Fellowship of Uganda nawe abaire ari omu bagyenyi bakuru. It's a thousand years. Ni nk'emyaka rukumi. And if you look at a one day. Waareeba aha izooba rimwe. And you look at a thousand years. Kandi okareeba n'emyaka rukumi. What is the gap between? Niinyenda oreebe nihaingana ki? Okutaanaho n'emyaka ey'enyima, aha murundi ogu, enkuyanja y'abantu eshukire aha mbuga za Kiswahili Full Gospel Church kandi baingi baikiriize Yesu Kristo nk'omujuni waabo. Okashanga abantu bakikwinemu obwesigye nibaija nibaruga ensi yoona. And people still trust you and they come all over. Bakerunda nda. And they gather up here. Tokukitwara nk'eky'okuzandaho Katambara na church yaawe. Mister Katambara you can't play around with this with your ministers. Omu kiteerane eki, Bishop Fred Wantante hamwe n'omukazi we bashabiire Apostle Abel Katambara hamwe n'omukazi we Soletina Katambara omugisha ahabw'okwenegyeza omurimo gw'okubuurira engiri ya Ruhanga. Bishop Fred Watante asiimire Apostle Katambara ahabw'okurundaana abeebembezi b'amakanisa hamwe n'abantu ba Ruhanga baingi. The Lord has given Apostle Katambara an anointing. Mukama ahaire entumwa Katambara amajuta. To gather many people in one place. Amajuta g'okurundaana abantu baingi omu mwanya gumwe. I am amazed at how he can convince so many bishops, so many apostles to come to his meeting. Nintangaarira oku arikushendashenda abareeberezi, ba bishopu n'abaheereza baingi omu It is the ruteerane. grace of God upon your life. Ezo n'embabazi za Ruhanga aha magara gaawe. We count it a tremendous honor to be here. Omu ruteerane habairemu okurya n'okunywa n'oburaaro kandi nikibaho buri mwaka aha mbuga za Kiswahili Full Gospel Church omuri Mbarara.